para' orèng jhâ' èsèksa bân Allah. Ini dâri sayangnga Kanjeng Nabi ka Sayyidah Fatimah. Padahal Kanjeng Nabi nèka palèng ta' senneng bâdâ makhluk sè nyapo' Kanjeng Nabi ma' èsèksa nèka Kanjeng Nabi ta' senneng. Terrona Kanjeng Nabi sadhâjâna ta' èsèksa. Sadhâjâna nèka maso' Islam, terros napa? È akhèrat maso' sowarghâ. Tapi ketika berhubungan bân Sayyidah Fatimah, Kanjeng Nabi dhâbu nga' ghânèka, "Sapa sè nyakè'è Fatimah, ya berarti nyakè'è Allah. Hei, sè nyakè'è Fatimah berarti nyakè'è engko'. Faman adza faqad adzani." Sè nyakè'è engko' berarti nyakè'è Allah. Sè nyakè'è Allah, ya antos bhâi berarti para' èsèksa'a. Tapi sesayang-sayangnga Kanjeng Nabi ka Sayyidah Fatimah, sesayang-sayangnya Kanjeng Nabi nèka orèng palèng adil. Ketika hukum ghi harus katakan mana, ta' ollè bu-abu. Hukum nèka ta' ollè bu-abu. Ketika ada wanita yang punya kasta tinggi neng è kaum è Quraisy, punya salah mau dihukum, kata Nabi, "Ya, hukum Allah jiyâ kodhu had, ya. Patè'èn, ya." Terros rèng-orèng nè ta' endâ', ghi. Ta' endâ' orèng andi' kasta tèngghi. Masa' èokoma ra-sara ghâllu. Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau anna Fatimata binta Muhammadin sariqat, laqata'tu yadaha." Ma' entara orèng andi' kasta tèngghi ngapa bhâi, jhâ' saèng Fatimah rè tang ana' rè. Pas ngèco', engko' dhibi' sè ngetthok ka tanangnga. Ghi. Jadi Kanjeng Nabi sayang, ya sayang, tapi ketika urusan hukum, Kanjeng Nabi pagghun A, ya A. Meskipun ya Sayyidah Fatimah enten, Sayyidah Fatimah ta' pernah ngèco'. Sayyidah Fatimah napa? Ta' pernah ngèco'. Kanjeng Nabi juga pernah adhâbu ka Sayyidah Fatimah, "Ya Fatimah, salini min mali ma syi'ti." Bâ'en engko' sè teppa'na bânnya' dhunnya, Fatimah. Bâ'en mènta apa bhâi tang pèssè, tang dhunnya, apa bhâi mènta bâ'en. Bâ'en ko' èberri'a. "Fa inni la ughni anki minallahi syai'a." Tapè neng è akhèrat bâ'en urusna bi'-dhibi', Fatimah. È akhèrat bâ'en urusna bi'-dhibi'. Nè Kanjeng Nabi ka Sayyidah Fatimah. Bi'-dhibi' maksodda napa Kanjeng Nabi ta' kèra nolong? Iyâ nolong, ghi. Tapè sangkèng bâkto ghânèka sè rabu Kanjeng Nabi haibatullah, jalalullah, ghi. Haibana Allah. Itu seakan Kanjeng Nabi iyâ engko' makhluk. Makhluk bârâmma? Iyâ lemah, apa ca'na Khalik. Sè kobâsa iyâ Khalik, Sang Pencipta. Mangkana makè ka ana' tercinta bhâi engko' ta' bisa. Tapè è sa'at sè rabu ka atèna Kanjeng Nabi nèka jamalullah. Jamalullah nèka napa? Indahnya Allah, baiknya Allah. Kanjeng Nabi sampè' adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Sè ètolonga bân ko' bânnè pèra' sè ghus-bhâghus malolo, enjâ'. Sè rajâ dhusa bân ko' ètolonga kèya. Ma' bângal Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, ngghi, jhâ' rèng kasèna Allah, wa arasa bâkto ghânèka sè rabu Kanjeng Nabi, Allah rèya zat yang maha indah, baik, ya. Mon ko' mènta ka Allah, masa' bân Allah ta' ètoronna. Dhâddhi orèng nèka cem-macem. Nabi nèka sè rabu ka atèna abâ-obâ, abâ-obâ. Atè ghântè. Lah nèka sulit dimiliki otabâ ta' bisa ghi, padâ bân Nabi ta' bisa dimiliki oleh umatnya, wali-walinya Allah ta' bisa. Rata-rata neng ommat nèka ketika pon andi' sèttong perasaan, sèttong jhâlân, nga' ghânèka terros sampè' matè pon. Sè lebur nahi mungkar, ya dhâri ngodâ sampè' seppo, ya nahi mungkar terros. Sè lebur napa? Enjâ' bân pagghun èsapora, enjâ'. Terros dhâri ghi' ngodâ sampè' matè ghi' èbis-cabisin ya nga' ghânèka. Sabbhâr bân lan. Kalau Nabi nèka dua sisi andi' kabbhi. Dua sisi andi' kabbhi. Kadhâng orèng sala rajâ èsapora. Bâdâ sahabat nèka lakona bu'-mabu'ân ghi. Bâdâ sahabat lakona mabu'. Mabu'. Èpeccot bân Nabi. Marè mabu' menyerahkan diri. "Kanjeng Nabi, kaulâ mabu'." Wah. Hokom had peccot. Tobhât pon. Bit-abit mabu' polè, entar polè ka Kanjeng Nabi. Sampè' serrèng. Bâdâ sè adhâbu tello kalè, bâdâ sè adhâbu lebbi ulama ghi. Akhèrra bât sahabat nèka adhâbu, "Ma aktsara ma yu'ta bihi Rasulullah." Jhâ' jârèya tadâ' todusâ orèng jârèya. Sampè' èokom Kanjeng Nabi alè-kalè, ma' tadâ' todusâ sakalè. Palang. Sampè' ngoca' napa? Palang orèngnga. Bân Kanjeng Nabi sè ngoca' palang sè èdhukanè. "La tal'anhu fa innahu yuhibbullaha wa rasulah." Lah, bân jhâ' ca'-ngoca'è rowa. Aro makè bu'-mabu' endâ' tanggung jawab, endâ' ka okoman. Orèng rè mon endâ' ka okoman, berarti orèng jiyâ ghi' cinta Allah. Mon ta' cinta Allah, ta' kèra menyerahkan diri ka engko', ta' kèra. Sengitèk. Dhâddhi kadhâng dâteng nga' ghânèkana Kanjeng Nabi. Kadhâng dâteng, iyâ, adil la, sèfat adil, sala langsung. Padâ bân kaulâ pernah carèta, bâdâ orèng matè'è tokang ngembalana Kanjeng Nabi. Ngèco' ontana Nabi, langsung bân Kanjeng Nabi soro tabâng. Ta' èpatè'è, èketthok tanangnga, èketthok sokona, èsabâ' è nas-panassa, sampè' matè dhibi'. Jadi ketika dâteng anu Kanjeng Nabi nèka. Mangkana orèng nèka sè pentèng soleh ghâllu. Jawaban ghuru kaulâ, orèng sè pentèng soleh ghâllu. Bân mon la soleh, lemmessa bân pagghun lemmessa bâdâ bâtessa. Kerrassa bân pagghun kerrassa bâdâ bâtessa. Dan nèka hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makana Kanjeng Nabi nèka ta' pernah merubah watak santrèna. Sayyidina Umar kerras, ètorot kerras la. Sayyidina Utsman todusân, ètorot todusna. Sayyidina Abu Bakar ètorot bâdâna. Coma bân Kanjeng Nabi èpatako' ka Allah, kodhu tako', kodhu tako', kodhu tako' ka Allah. Akhèrra kerrassa terbatas, kerrassa Sayyidina Umar ya, mon matè'ana ghi' ngolatè Kanjeng Nabi. Mon bân Kanjeng Nabi pakon terros, ya terros. Mon ta' èparèngaghi, ghi' palèng ghun teng-meretteng mèra' ghi. Terukur. Sayyidina Abu Bakar, ghi pon nga' kassa pon. Bâdâ riwayat, "Ana Madinatu." Dhâddhi sè terkenal kan, "Ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha." Aslina riwayat kassa, meskipun bâdâ sè adhâbu bânnè hadis sahih ghi, ampon, intinya pada saat hadis nèka ada masalah, tapi secara arti ghi bhender. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ana Madinatus Sakha wa Abu Bakrin babuha." Engko' rèya kota kedermawanan. Bâng-labângnga jiyâ Abu Bakar. Karena Sayyidina Abu Bakar nèka seneng sedekah. Terbukti neng perang Tabuk ri' bârin ghi. Terros, "Wa ana Madinatus Saja'ah wa Umaru babuha." Engko' rèya kota keberanian. Umar ro ghun bâng-labângnga. Umar ro bâng-labângnga. Terros, "Wa ana Madinatul Haya wa Utsmanu babuha." Engko' rèya kota malu, sifat malu kepada Allah. Utsman ro bâng-labângnga. Buru sè terakhir, "Ana Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha." Engko' rè kota èlmo, Ali ro bâng-labâng. Todus nèka penting. Mangkèn nèka sè palèng pèra' tadâ'â todus, ya. Todus. Todus sè maksod Kanjeng Nabi nèka todus ka Allah. Todus nuntut ha'na abâ'. Ta' jhâ'-pojhân. Todus nuntut ha'na abâ'. Bâdâ sahabat satarètanan. Alè'na nèka pèssèna èenjhâm orèng. Kadhâ' enten ta' jhâ'-pojhân. Alè'na nèka pèssèna èenjhâm orèng. Bân kaka'na soro tagi, tagi. Enjâ' engko' todus. Kanjeng Nabi teppa' lèbât. Bâ, tagi, jhâ' neng bâ'na bânnè mènta pèssèna orèng. Bâ'na rèya mènta ha'na bâ'na dhibi'. Nèka cacana orèng samangkèn, ghi. Arapa jhâ' bâ'na ngala' ha'na dhibi'? Kala' sertifikat tanana ro. Jhâ' ro ha'na bâ'na dhibi'. Dhâddhi Kanjeng Nabi lèbât, ngator Kanjeng Nabi. Apa? Bâdâ apa? Adinto Kanjeng Nabi alè' bân kaulâ soro tagi pèssèna, jhâ' ta' andi' pèssè. Ta' soghi. Ca'èpon alè' todus. Terros Kanjeng Nabi adhâbu, "Iyâ, todus jiyâ salah satu sifat sè èkacintai Allah. Todus nga' jârèya jiyâ termasuk todus sè èkacintai Allah." Tapè can rèng mangkèn mana tahan ta' mènta pèssèna abâ'. Jhâ' bânnè pèssèna abâ' bhâi kala'. Napa polè pèssèna abâ'. Rèng aotang ta' dhuli majâr kan ruwet. Mangkana ta' osa andi' èlmo, andi' èlmo ruwet. Naghiyâ maksa ta' ollè, haram, ghi. Dhâddhi orèng aberri' otang ka orèng. Nèka nolong, hokomma sonnat. Hokomma napa? Nah, sampè' bâdâ sè adhâbu, aberri' bân aberri' pèssè secara cuma-cuma, bân aberri' otang kemma bhâghus, bhâghusân berri' otang, ca'èpon ulama. Sebagian ulama, ma' bisa. Karena bâ'na aberri' belum tentu sè èberri' bhuto. Ngghi. Kaulâ aberri' pèssè ka orèng, belum tentu sè èberri' bhuto. Tapè mon bâdâ orèng entar kaulâ, "Beb, kaulâ ngènjhâm pèssèna," pastè orèng nèka bhuto. Mangkana aberri' ènjhâm, ca'èpon sebagian ulama, jâ lebih utama daripada aberri' secara cuma-cuma. Hokomma, napa? Maksa orèng sè ngoca' ta' andi'. Bâdâ orèng aotang ka sampèyan ajhânjhi 2 bulân, misalla. Terros ollè 2 bulân èpènta. Pas ngoca' orèngnga, "Saporana engko' ghi' ta' andi'." Sampèyan ma' maksa, "Oh, bân jhâ' rèng jhânjhina 2 bulân, kodhu majâr satèya." Dhusa. Ngghi. Maksa hokomma napa? Dhusa. Dhâbuna Ghustè Allah è Al-Qur'an, "Fanadhiratun ilal maisarah." Mon tadâ', iyâ kodhu antos sampè' bâdâ. Ini kan repot, ghi. Makana mangkèn repot. Nolong orèng bhâghus hokomma. Mangkèn masalana, orèng ketika ètolong kadhâng ta' majâr. Abâ' sè maksa'a è bâktona jhânjhi, bâkto sè èkajhânjhi untuk majâr, ta' ollè, kan repot, ghi. Dhâddhi ango'an ta' osa onèng èlmona, wis pokon han abâ' kodhu pènta, ghi. Pokon han abâ' kodhu pènta, ta' onèng jhâ' nyentak maksa kodhu majâr sadhâjâ dhusa, ta' onèng, ghi. Mangkana, tapè ngoca'a nga' nèka, ghi, mangkèn repot kèya. Bâ'na mon ngotangè pèssè ka orèng, mon orèng ngoca' ta' andi', maka bâ'na ta' ollè maksanaghi. Masalana akhir zaman bânnè ta' andi'. Ini kan masalah polè. Bâdâ kèng ngoca' tadâ'. Ini kan repot. Mangkana bâdâ orèng maènjhâm, aslina maènjhâm pèssè ini kan sonnat karna nolong orèng. Tapè mon mangkèn ta' onèng sonnat napa enten. Wis ta' onèng, ghi. Hokom asal pagghun sonnat, tapè ta' onèng akhir zaman mangkèn. Karna bânnya', bânnè pèra' sèttong duwâ' kasus, ghi. Per kampong nèka bânnè pèra' sèttong duwâ' kasus. Bellâsân otabâ lèkoran kasus. Orèng èberri' ènjhâm, tapè è sa'at bâktona majâr ngoca', "Tadâ'." Otabâ dhâggi' alosmèn bân binèna, bân ana'na, mellè kalambhi ka pasar, ngoca', "Tadâ'." Nèka kan repot. Mon ka orèng onèng kan repot, èpènta'a pagghun dhusa. Tapè masa' iyâ dhusa ongghu, jhâ' rèng rè bâdâ ngoca' tadâ', mangkana serba repot. Akhir zaman ini serba repot. Mangkana iyâ bârâmma, orèng nè kan mangkèn bânnya' ngènjhâm ka bank, Lis. Nah? Karna sè urus bân-bânnè bank nèka ruwet. Nomer tong belum tentu èberri'. Nomer duwâ', panaghina marèngès, ghi. Repot, kan? Belum tentu èberri', mon èberri', panaghina marèngès, ghi. Jhâ' la anu ka bank. Tapè repot polè, bank nèka riba. Arè, ta' ruwet odi' akhir zaman, bân. Aolèng terros è pèkkèran masalah-masalah sè bâdâ nèka, aolèng ghi bârâmma rè akhir zaman, tamba ta' tao. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi, akhir zaman rè, "La yabqa lil Islami illa rasmuh. Saya'ti zamanun la yabqa lil Islami illa rasmuh." Akan datang zaman sè neng jâdiyâ Islam rè karè nyamana, bento'na. Coba, men. Ta' osa jhâu, sè hadir nèka. Bâ' afal kabbhi ka syarat rukunna wudu, rè. Syarat rukunna wudu apa'an? Syarat rukunna bhâjâng, sè mabâtal bhâjâng apa'an? Rukun iman, rukun Islam, pottrana Nabi, rajina Nabi, dhi'-majhâdhi'na Nabi, onèng kabbhi. Ta' tao onèng. Iyâ repot. Lah nèka sè ngajhi, ojhân nèka mangkat ngajhi, tapè ta' onèng. Napa polè? Napa polè? Sè ta' ngajhi kan ruwet. Lah, andi' urusan palèng ruwet nèka bân orèng sè ta' onèng kabhendherrân, nèka repot. Andi' urusan bân orèng sè sala nèka palèng repot. Andi' urusan bân orèng ta' bhendher nèka palèng repot. Lah, è dhunnya jân akhèr jân bânnya' rèng ta' bhendher. Mangkana otomatis pastè aurusan bân orèng ta' bhendher. Mon pon amoso bân orèng ta' bhendher, iyâ mesthè rèpot. Èngghi nga' ghellâ' aotang, ètolong. Bilâ ètagi, ngoca' tadâ'. Tapè o-tao mellè sepeda motor. O-tao mateppa' roma. Èngghi kan? Rèpot kan? Mangkana jhâman Kanjeng Nabi, bân mon akhir zaman, mon la akhir zaman. Kanjeng Nabi carèta kiamat, kiamat, ruwet-ruwet kiamat. Terros sahabat Kanjeng Nabi, "Kadhi napa carana salamet neng akhir zaman?" Ngajâwâb Kanjeng Nabi, "Alaikum bis-sukut." Sè nya'-bânnya' caca. "Wa mulazamatil buyut." Jhâ' kalowaran roma. Napa ta' jân mèskèn bân ta' kalowaran roma? Kalowar bân arè ta' ghellem kaya. Dhâddhi soro jhâ' bânnya' komentar, terros soro jhâ' kalowaran roma. "Waridha anil qut." Nyamana la ta' kalowaran roma, apa sè bâdâ iyâ la kakan bân kodhu ridha, jhâ' rèng ta' kalowaran roma. Napa ta' sajân mok-ngamok binèna sampèyan asilat, ha? Alako bân arè silatèn. Sampè' bilâ? "Ila an tamut," sampè' bân matè. Dhâddhi kunci salamet, ca'èpon Kanjeng Nabi akhir zaman, empèyan noro'a ta' noro'a, kodhu partajâ. Noro'a ta' noro'a, mampu noro' otabâ ghi' ta' mampu, kodhu partajâ. Carana salamet nèka napa? Jhâ' nya'-bânnya' komentar, kodhu jhâ' kalowaran roma, jhâ' rèng-serrèng kalowar roma, apa sè bâdâ kakan. Sampè' bilâ? Sampè' matè. Mangkèn orèng soro jhâ' kalowaran roma, kamma? Jhâ' kalowar roma bhâi pèssè rang-korang, ngghi. Mè' ta' korang ajâ' bulânan, ha? Arisan, ngghi. Kamma sè dhisa ghi' bilâ bulân Syawal, bulân-bulân mangkèn ghâbây bânnya' pangantan. Dhâddhi ollèna alako tadâ' bân pangantan. Bâdâ tamoy ghulâ bhâi bhuru ghi', napa istilana? Bâlin, ngghi. Bâlinna bhâi pellengngen. Nèka ghi' bân binè tambâi. Tambâi apa? Setiap acara todus mon ta' asalèn. Nèka ta' pas ghulâ dâ' napa. Iyâ bân ma'na bâlin nèka bârâmma. Ghi' ta' onèng, ta' noro'a kapra, ta' nyaman. Noro' kapra, ta' nyaman kèya. Wis ta' bisa lakar kodhu napa? Wa mulazamatil buyut, jhâ' kalowaran. Tapè nyaman ta' kalowaran, ya, waridha anil qut. Ya, mesthè rejekkèna pas-pasan, ya, tarèma. Ila an tamut, sampè' matè bhuru bân salamet akhir zaman nga' jârèya. Mangkèn, aduh, ya Allah, Indonesia nèka ampon, dâri sè organisasi aghâma, sè ta' aghâma, sampè' capo' fitna dhunnya kabbhi, ngghi. Tapè sè ghun ta' onèng akomentar, ta' pernah berjuang, iyâ sala kèya, jârèya bân ta' pernah berjuang, otabâ pèra' komentar, ngghi. Sala polè. Palèng nyaman ghi' solusina Kanjeng Nabi, sukut, neng-neng. Mon kèran cacana bâ'na rè tidak merubah apa-apa, wis neng-neng. Meskipun bâ'na andi' solusi sè luar biasa. Tapè cacana bâ'na ta' kèra merubah suasana, neng-neng bhâi. Sukut, ridha anil qut, napa? Ila an tamut. Sampè' matè. Oke, partajâ, napa? Mampu ta' mampu, pokokna solusi dâri Kanjeng Nabi nga' ghânèka. Makanya yang menopang paling kuat nèka binè. Nah, Kanjeng Nabi neng urusan binè, napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Tunkahul mar'atu li arba'in," ngghi. Rèng binè' rè biyasana èkabin karna empa' bhârâng. Limaliha. Biyasana èabâs dhunnyana. Wis jhubâ' la jhubâ', ghibâ meddhem, ngghi, sè penting kaya, ngghi. Limaliha. Nèka biyasana orèng. Terros li jamaliha. Karna raddhinna. Terros li hasabiha, karna kastanya neng è sosial. Wah, orang terpandang. Sè terakhir, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fadhfar bidzatiddin." Pon mon terro nyamana, nyarè orèng binè' sè kowat aghâmana, taribat yadak. Mon bâ'na nyarè sè kowat aghâmana, bâ'na bhâkal nyaman. Artèna napa, ghi? Karna akhir zaman nga' nèka. Ta' bisa sampèyan andi' binè ngamokan, ghi. Andi' binè ngamokan sè berhubungan bân dhunnya. Paham sampèyan neng-neng è roma? Arè solusi Kanjeng Nabi, Lè'. Solusi Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Iyâ, dhâbuna Kanjeng Nabi padâ. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Bâ' anjing kodhu nyarè nafkah, nang-tennang malolo. Kanjeng Nabi dhâbuna, "Ar-ridha 'anil qut." Wis la mèmè tellor la ta' apa-apa, Lè'. Kala' tellor ko' tepaghi. Oh, kurang ajar. Iyâ, mon ta' andi' aghâma. Rèpot, eh. "Fadhfar bidzatid din," mon taribat yadak. Mon ta' kowat aghâmana, ruwet. Mon cè' rèng raddhin nèka sabulân èlang palèng mon. Raddhin sabulân èlang, 2 bulân lah. 2 bulân. Ca'-oca'an rèng Madhurâ, mon ghi' mantan anyar, kento'en ro' Madhurâ. Iyâ, mon ghi' anyar. Sapa kento'? Ngamok ghi. Sapa kento'? Engko', Mas. Oh, bâ'na, Lè', enjâ', Lè'. Ta' ada. Anyar ghi, anyar. Lè' 3 bulân kan ngèdhing bâ'na kento'. Kurang ajar bâ'na kento'. Ngèlakè neng jhâbân srombân bâ'na. Tadâ' sorghâna bâ'na, bu adâ' la dhâddhi pangèran bâ'na. Rèpot. Wis odi' nèka rèpot ghi. Tapè mènta matè ta' ollè. Iyâ tako' polè ghi, jârèya mènta matè. Iyâ tako', iyâ ta' ollè. Adu'a mènta matè nèka palèng full ollè neng nèka. "Ya Allah, paodi'aghi kaulâ mon odi' ghi' bhâghus ka dhân kaulâ. Tapè mon kèrana odi' nèka jhubâ' ka dhân kaulâ, pamatèyaghi." Lah nèka mènta matè sè ollè. Tapè mon langsung bâdâ masalah, "Ya Allah, abdhina mènta matè," dhusa. Ta' ollè. Karena mènta matè nèka tong ta' narèma takdir Allah, nomer dua tandhâ usaha, otabâ putus asa. Putus asa nèka bânnè sèfat orèng mukmin. Oh, sèfat orèng mukmin nèka ta' putus asa, aktif, selalu aktif. Nah, ini meskipun cuma ka keluargana, aktif usaha. Wis. Hajjatul Wada. Wafatu Ibni Ubay. Wafatah ketuana rèng munafik, sèra? Abdullah bin Ubay bin Salul. Nèka ketuana rèng munafik. Nyamana Abdullah. Mangkana jhâ' ya-gaya, polana nyamana ghântheng. Ayo, mon dhâddhi rèng munafik. Andi' ana' nyamana Abdullah kèya, ya. Nyamana Abdullah, andi' ana' nyamana Abdullah kèya. Wa fi Dzulqa'dati mata Abdullah bin Ubay. Wa qad shalla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholatan lam yutil mithlaha. Atau lam yatul mithluha. Nèka hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nèka, è saat Abdullah bin Ubay bin Salul sèdhâ, ngimamin. Padahal ketuana orèng munafik, ya. Imamin bân Kanjeng Nabi. Munafik ini kan menampakkan Islam, tapi aslina kafir. Wa syayya'a janazatahu, ngurus jenazahna. Hatta waqafa ala qabri, sampè' marè èkobhur pun Kanjeng Nabi ghi' jheng-manjheng neng è kobhurna. Wa innama fa'ala dzalika tatyiban liqalbi waladihi Abdillah ibni Abdillah. Anapa Kanjeng Nabi ma' sampè' nga' ghânèka? Bahkan sholat jenazahnya Nabi belum pernah lama seperti lamanya Kanjeng Nabi è saat nyoladhin Abdullah bin Ubay bin Salul. Karena Kanjeng Nabi terro matennengnga atèna ana'na. Ana'na sahabat, santèna Kanjeng Nabi, alim luar biasa. Dhâddhi, ketuana rèng munafik, anggep ketuana Dajjal jhân rèng mangkèn, ghi. Ketuana Dajjal andi' ana'. Sahabat sè ècintai Nabi. Nèka bân Kanjeng Nabi èarghâi, mangkana è saat, napa, ghi? Kodhu onèng abâ' nèka ngarghâi orèng. Meskipun lèbât jhâlân sè kodhu berdampingan kalabân orèng sè ta' saè, sè berhubungan kalabân orèng sè ta' saè. Padâ bân nèka, Abdullah bin Ubay bin Salul jelas Allah sudah memberitahu Nabi bahwa Abdullah bin Ubay nèka orèng munafik. Tapi karena coraknya Islam, bentuknya Islam, ngakunya Islam, ya tetep èsolatèn, bahkan lama èdu'aaghi, èurus jenazahna, karena macellep atèna ana'na. Bahkan Abdullah bin Ubay nèka èkafanin kalabân jubana Nabi. Dhâddhi Abdullah ana'na. Dhâddhi kan Abdullah bin Ubay nèka ketua munafik. Andi' ana' Abdullah. Ana' nèka sahabat. Acabis Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, abdhina nyo'on rasogan sè pernah èangghuy panjhennengngan." "Ghâbây apa?" "Ka'dinto èbâdhiyâ kafana rèng seppo kaulâ. Pola mè' kalabân rasogna ajunan, rèng seppo dhân kaulâ ènto èsapora bân Allah." Èparèngè bân Kanjeng Nabi. Parèngè, èkafanaghi. Èkafanaghi. Tapè aslina Kanjeng Nabi, geng, terro macellep atèna. "Wa ta'lifan li qulubil Khazraji li makanati Abdillah bin Ubay fihim." Terus menghormati sukunya. Sukunya Abdullah bin Ubay bin Salul itu Khazraj. Abdullah, sè sahabat, sè ana'na ketuan rèng munafik nèka, itu kedudukannya tinggi di Khazraj. Khazraj nèka salah satu kabilah neng è Ansor, ghi, sahabat Ansor. Karena dia orang yang terhormat, maka Kanjeng Nabi menghormati kabilahnya. Orang yang dituakan di dalam kabilahnya. "Wa qad naza'a rabqatan nifaqi katsirun minal munafiqin ba'da hadzal yaumi." Apa dampaknya? Dhâddhi, è sa'at orèng-orèng munafik nèka melihat Nabi nyoladhin ketuana. Mangkana mon bâdâ ulama entar ka partai. Partai-partai sè jhubâ' jân orèngan. Jhâ' langsung su'dzon. Jhâ' langsung napa? Su'dzon. Bâ Kanjeng Nabi nèka nyoladhin Raisul Munafikin. Ketuan rèng munafik, adu'aaghi, lanjhâng. Gara-gara ghânèka, subhanallah. Gara-gara ghânèka, ana' buwâna Abdullah bin Ubay bin Salul bânnya' sè maso' Islam. Jhâ' ma' bâdâ orèng nga' Muhammad, yâ, sè dhi'-odhi'na èkamoso, sè dhi'-odhi'na èla-salaè, sè dhi'-odhi'na èsiyasatè, èco-koco. Iyâ, tadâ' omor, padahal ketuana rè, tang ketua rè. Tadâ' omor, ghi' èsambhâjângè, ghi' èberri' jhubâna, ghi' èurus, ghi' èdu'aaghi. Bân ta' pernah asolat janaza lanjhâng padâ bân nyolataghi Abdullah bin Ubay. Akhirnya bânnya' sè maso' Islam. Bânnya' sè maso' Islam. Ini termasuk siasatnya Nabi nèka, siasatnya Nabi untuk najâk pengikut. Najâk pengikut Abdullah bin Ubay bin Salul. "Wa qad nahallahu rasulahu ba'da dzalika anis sholati 'alal munafiqin." Terus marèna ghânèka, bân Ghustè Allah èlarang abhâjâng ka orèng munafik. Dhâbuna Ghustè Allah, "Wa la tusalli 'ala ahadin minhum mata abada wa la taqum 'ala qabri." Muhammad, sènga' marèna rèya, yâ. Haram bâ'na nyambhâjângaghi orèng munafik selama-lamanya. Bân haram bâ'na manjheng adu'aaghi è attas kobhur. Lah, ayat sebelum Ghustè Allah nèka mator, "Muhammad, rèng munafik jiyâ bân ko' ta' kèra sapora. Meskipun bâ'na nyo'on sapora 70 kalè." Dhâbuna Ghustè Allah, "Meskipun bâ'na nyo'on sapora 70 kalè, bân ko' ta' kèra sapora." Lah, coma Kanjeng Nabi, "Oh, berarti mon 71 èsapora." Nèka dhâri sayangnga Nabi, dhâri ta' terrona bâdâ orèng sè maso' naraka. Padahal iyâ jelas. Kan mon bâdâ orèng ngoca' ka rèng towana, "Bâ'na, Cong, makè sapora 1000 kalè ka engko', Cong, ta' kèra sapora." Kassa maksodda mon bânnè mon 1001 pastè sapora, enten. Maksodda wis engko' ta' kèra nyapora bâ'na. Yâ, Kanjeng Nabi paham. Dhâbuna Ghustè Allah, "Muhammad, bâ'na makè 70 kalè bâ'na nyo'onnaghi sapora ka jiyâ, bân ko' ta' kèra sapora." Tapè dhâri santa'na cintana Kanjeng Nabi ka ommaddhâ. Maksodda terro orèng nèka maso' sowarghâ kabbhi, maso' Islam kabbhi, pas maso' sowarghâ. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka nyo'onnaghi istighfar ka Abdullah bin Ubay nèka èpalebbi 70. Ghustè Allah kan dhâbuna, "Mon 70 bân ko' ta' èsarè sapora." Dinah la èlebbina 70. Berarti mon lebbi 70, èsapora. Du'aaghi bân Kanjeng Nabi. Yâ, akhèrra ètegghur bân Allah. "Iyâ, Muhammad, maksodda bânnè nga' jârèya, yâ. Wis, pokokna bânnè ta' ètarèma. Wis, bân ta' ollè abhâjâng polè." Nèka rajâna Kanjeng Nabi. Subhanallah. Kanjeng Nabi nèka pernah èpasraè bân Ghustè Allah. "Muhammad, bân ma' cè' sayangnga ka ommaddhâ, Muhammad. Cè' sayangnga ghâllu bân ka ommaddhâ. Wis la bân ko', Muhammad, yâ, èpasra'aghina ka bâ'na ommaddhâ la. Wis, ommaddhâ bân ko' èpasra'aghina ka bâ'na. Bâ'na la sè ngurus kabbhi, bân kan sayang." Tapè Kanjeng Nabi sadar, engko' manossa, terbatas ruang dan waktu. Mon bâdâ è Madinah, ta' kèra bisa secara bhâdhân ngurus langsung kaambhunten, kan ta' bisa. Nèka laèn kasyaf, laèn kewalian, laèn. Nèka sesuai kehendak Allah, sesuai izin Allah. Mon teppa'na ta' iyâ, di. Dhâddhi jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Ya Allah, kaulâ lakar sayang ka ommaddhâ dhân kaulâ. Tapè kaulâ onèng panjhennengngan lebbi sayang." Dhâddhi jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Panjhennengngan lebbi sayang. Bhunten, dhân pagghun èpasra'aghina ka ajunan. Karna ajunan pastè palèng sayang." Mangkana ommaddhâ Nabi nèka bhidhâ. Ommat sè laèn maksiat, matè. Èadhâb bân Allah. Allah mon ngadhâb, kadhâng bhumè èbâlik, kadhâng Malaèkat Jibril soro ak-kowak, gitu. "Fa akhadhatkumus shaihatu." Bânnya' è Al-Qur'an, kan? Shaihah. Shaihah kesanna apa? Malaèkat soro ak-kowak. Wah, matè kabbhi. Coma malaèkat ak-kowak. Oh, Ghustè Allah mèra matèna orèng. Ommat-ommat sebelumnya macem-macem. Bâdâ sè èobâ mothak bân apa? Babi. Maksiat-maksiat èobâ mothak babi. Isi matè. Cè' babi ta' bisa massa' nasè', ngghi kan? Gandum, ngakana gandum, tadâ' gandum, iyâ matè. Matè. Matè ngghi teppa'na mothak bân babi. Ulama fikih mèkkèr, "Arèya, mon la dhâddhi mothak bân babi, bâ' ghi' mukallaf jân." Iyâ, macè' sempet sè mèkkèr jârèya jân ghânèka. Awalla manossa, terros èpadhâddhi babi. Arè bâ' ghi' mukallaf, coma ghi' sempat kan ghâllu. Mangkana ulama ma' ta' wali, jhâ' bhârâng-bhârâng sè jhâu nèka èpèkkèr. Kaulâ aghellâ' maca kètab Safina, Saran Safina. Termasuk sè mawajib mandi nèka kan duhulul hasyafah. Maso' hasyafah. Helm. Helm kamalowan, paham ya? Maso' ka farjina rèng binè'. Terros bâdâ neng è Safina, ya ulama nemmo bhâi jân. Mon bâdâ orèng, kan farji nèka sè maksod wis makè farjina bânnè ana' Adam, ngghi. Orèng stres lah, bâdâ orèng stres, bâdâ sapè pèrrè, ghi, misalnya, bu stres, ghi. Iyâ, pagghun junub. Pagghun junub. Satèya mon bâdâ orèng, bâdâ orèng nompa' parao è tasè'. Terros bâdâ farjina jhuko' rajâ. Nèka neng è Saran Safina, enjâ' arapa, jân kaulâ. Tapè ya ulama jhâ' rèng pèkkèrra terro abhâsa hokom malolo. Dhâddhi malamonna ulama nèka terro dhâddhiyâ hokom. Meskipun ghânèka kan malamon, dimma bâdâ pas farjina jhuko' padâ bân ghuwâ. Mangkana ma' ta' wali ulama, jhâ' sè pèkkèr nga' ghânèka, ghi. Malamonna bhâi dhâddhi hokom. Terros sampan rè maso' è sangghu ghuwâ. Ternyata teppa' ka farjina jhuko'. Lha rè wajib adus apa enjâ'? Jhâ' arapa, jân kaulâ. Wis ulama macem-macem. Ya Allah, ya Rabbi. Nèka sè bhuto, ya, anu, sè bhuto. Ya, akhirnya jawabnya, ya, wajib adus. Maso' hasyafana bhâi wajib adus, napa polè maso' sabâdân. Embana adus. Ya Allah. Ada Kanjeng Nabi pas marè nèka ta' abhâjâng ka orèng munafik polè. Ta' nyo'onnaghi istighfar ka orèng munafik polè. Nah, ta' ollè nyo'onnaghi rèng kafir nèka mandhâr èsapora'a, hokomma haram. Mon adu'aaghi mandhâr ollè hidayah, ya ta' apa-apa, ghi. Bagus. Jadi, Kanjeng Nabi nèka setiap nangalè orèng maksiat di zamannya, è zaman Kanjeng Nabi. Nèka Kanjeng Nabi maca nèka, kan, "Alhamdulillah ya ala kulli hal, ya Allah, sadhâjâna pojhi andi'na ajunan." Terros Kanjeng Nabi adu'aaghi, "Ya Allah, parèngè hidayah orèng kassa'." Parèngè napa? Hidayah. Dhâddhi, cè' sennengnga Kanjeng Nabi, orèng ollè hidayah nèka senneng. Meskipun bân Ghustè Allah panèka dhâbu, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi may yasha." Muhammad, bân ta' kèra bisa aberri' hidayah ka orèng sè èkasennengngè bân. Kan pon èjellassaghi bân Allah. Muhammad, bân ta' bisa aberri' hidayah ka orèng sè èkasennengngè bân. "Walakinnallaha yahdi may yasha." Allah sè bisa aberri' hidayah. Pagghun Kanjeng Nabi. Sedurunge rajâna santan cintana. Mon bâdâ ommaddhâ ta' cinta Kanjeng Nabi, èngghi sarap sèbu kalè nèka. Sarap nèka. Sarah berarti. Artèna molod bhâi la, molod la. Sè ta' bisa bhender, molod bhâi la, minimal amolod. Meskipun ta' andi' pèssè ya bân ana' binè. Bân ana' binè. Ulama nèka macem-macem, ghi. Bâdâ sè bân Sennèn amolod. Bân Sennèn amolod. Bâdâ sè Jum'at, bân Jum'at amolod. Maskè sè ta' andi' pèssè, ghi. Ta' andi' pèssè. Mon Sennèn nèka, iyâ wis la molod bân kalowargana. Iyâ, èlè-mellèyaghi kalowargana. Karena bhunga arè lahèrra Rasulullah. Ya, ternyata bâdâ terros sè èkabelli bân arè Sennèn. Meskipun miskin, ya. Inilah untuk Nabi. Mon pas pagghi' Ghustè Allah atanya, ajâwâbhân apa, Mis? Pagghi' nèka kan orèng pastè atemmo bân Nabi kabbhi. Dhâddhi awal maso' kobhur, nèka Kanjeng Nabi bân Ghustè Allah èpatao bân malaèkat. Napa nèka fotona, napa Kanjeng Nabi, wallahu a'lam. Karena neng lafaz hadis, "Ma ilmuka bihadzar rajul?" Apa pendapatmu tentang lelaki ini? Lelaki ini, sè maksud Kanjeng Nabi. Wallahu a'lam, napa Kanjeng Nabi èpahadir di setiap orang yang mati, atau èpangoladhi fotona Kanjeng Nabi, atau èsettèlè layar sè aghâmbhâr Kanjeng Nabi. Nèka orèng-orèng sè iman, nèka pagghi' makè ta' tao bhâsa Arab, tao dhibi'. Tao dhibi', bânnè pastè nengko' la maksiat ta' apa-apa, sè pentèng ko' la èbâlâi, dhâggi' malaèkat jiyâ. Pertanyaanna, "Man rabbuka?" Ghi. Engko' la tao èjâwâb kadâ', "Allah," ghi. "Allah." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammad." Wis ko' la tao jâwâbânna la. Dhâggi' makè tao, mon amalla ta' dâpa', wis ta' bisa jâwâb. La pagghi' nèka kabbhi pastè atemmo Nabi, pastè nengalè Nabi. Entah itu Nabi Muhammadnya, napa fotona, napa layar. Nèka orèng sè teppa' langsung iman. Maksudnya langsung lancar ajâwâb, "Èngghi ka'dinto Nabi Muhammad, ngajhâk untuk abhâjâng, ngajhâk ka hidayah." Mon orèng sè munafik otabâ orèng kafir, nèka tiba-tiba ta' bisa jâwâb. Tiba-tiba napa? Ta' bisa jâwâb. Ghun bârâ' ajâwâb nga' nèka, "Èngghi kaulâ dhing-ngèdhing bâdâ orèng, ca'èpon rèng-orèng Islam, masa bâdâ orèng nyamana Muhammad, ca'èpon Nabi, tapè kaulâ sayang ta' noro'." Tiba-tiba ajâwâb nga' ghânèka, ya wis ta' bisa, neraka. Terros orèng-orèng sè iman nèka pas bân malaèkat soro tèdung. Apa? "Nam naumatal aris," wis bân sè tèdung padâ bân tèdung pangantan anyar. Tèna nyaman. Nèka ghi' è kobhur, belum neraka, belum surga. Mangkana orèng sè matè neng jhâman Nabi Adam, bârâmma ya, jhâ' ghi' ta' maso' neraka. Ompamana sè ahli maksiat, jhâ' ghi' ta' maso' neraka, lè èsèksa èbuwân taon. Orèng matè samangkèn, misalnya. Nèka sèksa kobhur ghi' abit, sampè' kiamat maso', mon maso' neraka ghi' èsèksa neraka polè. Karena penyesalan yang sebenarnya ghi' di akhirat, kesenangan yang sebenarnya ghi' di akhirat. Nèka èkoca'aghi ghâmpang èlakonè. Berrâ'. Partajâ ghâmpang, tapè sadar berrâ'. Ya, partajâ kabbhi orèng. Bâdâ akhirat, partajâ. Tapè sadar jhâ' bâdâ ongghu akhirat. Bhunten, ghi. Berrâ'. Padâ bân sadar è sa'at èobbhârâ. Kaulâ masalah mettè' corèk. Mamma tanangnga bân èobbhârâ. Karena sadar jhâ' apoy ta' kèra endâ', padahal ghun korèk apoy sanèka. È sa'at bahas neraka, ya jhâreng karena ta' sadar. Ghun bârâ', ya, bârâ' tao. Lho, sadar nèka sè èkoca' ihsan, ghi, makom ihsan. Ihsan nèka sadar. Iman nèka keyakinan. Islam nèka kelakuan, bhâjâng, puasa, zakat, Islam. Ihsan nèka napa? Sadar. Sekarang yang butuh paling dibahas ya sadar nèka. Karena mon tao padâ tao kabbhi. Orèng-orèng sè maksiat sè tao kabbhi. Kaulâ andi' kanca Bhângkalan, adâ'wa ka sabung, sabung ajâm. Sabung, sabu, napa macem-macem. Jhâ' bâli entar, ambu, ajhi dhusa. Sèra sè ta' onèng jhâ' dhusa kèyaè, kaulâ onèng, kèng kaulâ ghi' ta' ollè hidayah. Ghi bâcana apa mon la èjâwâb nga' ghânèka? Onèng kaulâ jhâ' dhusa, kèng kaulâ ghi' ta' ollè hidayah. Sèra sè aparèng hidayah? Sampèyan, Nabi bhâi ta' bisa. Repot atemmo bân bajingan mangkèn. Karena sebagian bajingan nèka alumni pesantren, ghi. Sebagian napa alumni pesantren, soro adalil pènter. Soro adalil pènter. Wis asana, terus neng taon 9 nèka jhughân wafatu Ummi Kulsum radhiyallahu anha, Sayyidina Sayyidah Ummi Kulsum jhughân sèdhâ neng è taon 9 Hijriah. Maso' ka taon 10 Hijriah, Hajjatul Wada. Haji Wada. Ketika hajjina Kanjeng Nabi. "Wa fis sanatil asyirati hajja sallallahu alaihi wasallam bin nasi hajjatan wada'a fihal muslimina wa lam yahujja ghairaha." Kanjeng Nabi haji karena haji sekalian, sekaligus pamitan, ngghi, karena tahun 11 Kanjeng Nabi sèdhâ pon. "Wa kharaja laha yaumas sabti li khamsin madaina min Dzulhijjah." Berangkat Kanjeng Nabi tangghâl 6-an berarti, tangghâl 5, tangghâl 6 Dzulhijjah. Para' hari Arafah. "Wa walla 'alal Madinati Aba Dujanah Al-Ansori," Madinah disuruh èpaghântè tegghu' jâgâ PJ, PJ-na Kanjeng Nabi nèka Abu Dujanah Al-Ansori. PJ mangkèn teppa'na viral PJ nèka. Mandhâr saè pokokna, ta' onèng sè kemma sè teppa', Allahu a'lam pokokna mandhâr saè. Karena mon organisasi sè rajâ sè ancor, sè kènè' lebbi ghâmpang èpancor. Mon sè rajâ bhâi bisa èpancor, sè kènè' lebbi bisa. "Wa kana ma'ar Rasul sallallahu alaihi wasallam jam'un azimun yablughu tis'ina alfan." Bâkto ghânèka sè ngèrèng hajji Kanjeng Nabi sekitar 90.000 orèng, ngghi. Semangat kabbhi hajji ongghu nèka bânnè travel, travel pas èbitong, wah, arè percetak hasil 3 juta, ngghi. Repot. Cè' iyâ bhendher ibadah. Tapè cora'an nyarè laku sambi ibadah. Sè bhâghus nè kan, napa, ibadah sambi nyarè lako. Ta' napa. Memang dimaklumatkan dalam Allah neng è ayat-ayat haji. Ta' apa-apa teppa'na haji sambi nyarè rejhekkè, sambi alako, ta' apa-apa. Lah, samangkèn nèka alako sambi ibadah. Mon bhâsana ghuru ghulâ, mon atemmo bân orèng-orèng travel, "Bâ' enjâ' lakona ajhuwâl Al-Qur'an, ajhuwâl Ka'bah." Ta' bisa, Gus. Iyâ, bâ'na kan nyabâ' banner aghâmbhâr Ka'bah. Dhâggi' sè èghibâ hadis Kanjeng Nabi, "Al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah." Ayo haji, orang haji mabrur tidak ada balasan yang pantas kecuali surga. Ta' la ajhuwâl hadis, rè, bâ. Cè' bân tojjhunna bânnè mamaso' orèng ka sorghâ. Bânnè mamabrur hajina orèng sopajâ orèng maso' sorghâ. Tadâ' è atèna bâ'na jâ, è atèna bâ'na poko' majâr. Buktèna mon bâdâ orèng adaftar, soro lonasè ta' èlonasè, bân-bân èpamangkat panja'. Kinten, Gus, ya wis, jhâ' ajhuwâl hadis bân. Terros bân ajhuwâl Ka'bah. È sa'at manasik èjellassaghi. Arè multazam. Mon adu'a, antara labâng Ka'bah bân Hajar Aswad ghi multazam, mustajab, wah, jhuwâl Ka'bah ghi. Mon entara ka multazam, malarat, bisa poko' majâr. Ngghi. Pèssè polè. Bân ongghuwân ghânèka dhâddhi lako nyèyom Hajar Aswad, bisa poko' majâr. Bisa ongghu. Neng multazam bisa. Artèna èbâlâi carana, mon majâr nèka èbâlâi carana. Èkadhâghâng kabbhi nèka akhir zaman, tapè ta' ollè mencaci ghânèka, ghi. Mencaci ghânèka ta' ollè, iyâ kabâlâ ta' apa-apa, tapè jhâ' mencaci, jhâ' rèng mon tadâ' travel malarat ongghu umroh. Mangkèn nèka ghâmpang umroh, gara-gara iyâ travel bânnya'. Brosur-brosur èsebbâr ka sadhisa. Pangoca' bân nyarè orèng sè sanga' gratis tong. Bâdâ sè pètto', bâdâ sè 10 gratis tong. Akhirnya kan ghâmpang orèng umroh. Termasuk tandhâna kiamat. Tandhâna kiamat nèka orèng haji umroh ghâmpang. Repot kabbhi akhir zaman. Tapè ngoca' repot berarti bân sok suci, ngghi kan? Akhir zaman repot. Tapè bân ngoca' repot, bân sok suci. Jhâ' rèng bân padâ ta' patè mèkkèr repot, ta. Ghi repot la. Tapè ngoca' repot kadhâng abâ' kèng sok suci, angko. Aghâma ta' senneng ka orèng angko. Ghi abâli ka sè ghellâ', "Alaikum bissukut," neng-neng bhâi. Wa kana ma'ar Rasul, di 9.000 orèng. Wa ahramal haji haitsu ba'atsat bihi rahilatuhu tsumma labba. È sa'at sè ètompa' Kanjeng Nabi nèka semangat, terros Kanjeng Nabi ihram. Dhâddhi, ontana Kanjeng Nabi nèka, ya onta pèlèyan, onta pèlèyan. Bahkan è sa'at Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah, nèka kan sahabat rebbhu'ân. "Kanjeng Nabi nginep è kaulâ, nginep è kaulâ, nginep è kaulâ." Kabbhi sèrè sè ta' terro ènepna Kanjeng Nabi. Terros ca'èpon Kanjeng Nabi, "Jhâ' tegghu' jâ onta jâ. Kalèna jiyâ tegghu', "Fa innaha ma'murah." Arèya parènta Allah. Dhâggi' ambu neng dimma, ya engko' tèdung neng jâdiyâ. Jadi neng di bhâsa, "Fada' jadbaz zimami wala tasukha, faqaidu syauqiha lil hayyi jadib." Fada' jadbaz zimami, ella kendalinya ontana engko' jâ' torot, ocol, jâ' tegghu'. La tasukha, jâ' ator-ator bâ'na. Kan arèya parènta Allah. Dhâggi' ambu è dimma, tèdung jâdiyâ. Ternyata ambu neng è dâlemma sèra, è dâlemma Abi Musa Al-Ansori. Mangkèn bâdâ pagghun, ghi. Dhâddhi mon orèng umroh atau aziarah ka Rasulullah, so' Babussalam, keluar, dan ini kemudian keluar belok kanan, bâdâ bangunan, pas belok kanan, pas bâdâ bangunan. Tèngghina èpamandhâbhân dâri bangunanna masjid. Ini ka dâlemma Abi Musa Al-Asy'ari, lambâ' Kanjeng Nabi asarè nèka. Pon tingkat, lambâ' pon tingkat, ghi, Kanjeng Nabi neng è bâbâ ta' èparèngaghi, pon Kanjeng Nabi cangkolang. Dan kaulâ masa' è attas. Iyâ, pon Kanjeng Nabi, orèng mon entara ka engko' mellè ta' rèpot. Engko' neng bâbâ, punten panjhennengngan è attas, tèngghâl orèng rèpot. Penting kaulâ ta' cangkolang. Ya, terè dhâ'ârân. Dhâ'ârna ternyata bâdâ bhâbhângnga. Terus Kanjeng Nabi ta' kasokan, ghi. Kaulâ bân biyân tadâ' bhâbhâng korang lemma', ghi. Entar bhâbhâng roko' èpos-pos. Kanjeng Nabi mèrè dhâ'ârân bâdâ bhâbhâng, ajâ bân Kanjeng Nabi. "Enjâ', engko' ta' ngakan." Kanjeng Nabi nèka ta' pernah ngoca' ta' nyaman, dhâ'ârân ta' pernah, ghi. Ma aba Rasulullah sallam ta'aman qattu. Kanjeng Nabi ta' pernah mencela kakanan, ta' pernah ngoca' ta' nyaman, ta' pernah. Mon senneng èdhâ'âr, mon ta' senneng ètorot, ta' èdhâ'âr. Bânnè pas ngoca', "Enjâ', jiyâ ta' nyaman," ten, ta' pernah ngoca' ta' nyaman. Mangkana mon atanya'a rassana kakanan, jhâ' atanya ka rèng alèm, pastè ngoca' nyaman, ghi. Dhâddhi napa rassana? Nyaman. Karena pantangan, ngoca' ta' nyaman nèka pantangan. Arèya jâ' mon, "Aponapa Kanjeng Nabi ma' ta' sokan dhâ'âr bhâbhâng?" Engko' rè amonajat ka Allah terros. Engko' rè amonajat ka Allah terros. Ta' pantes engko' amonajat ka Allah, tang lisan rè bâu bhâbhâng. Nèka bhâbhâng, mon roko' pakadhi napa? Jhâ' ghulâ mon ta' roko' plengngan. Ya Allah. Roko' bâuna sara. Sè èghibâ anu, riwayat tentang kopi, ka sè. Orèng mon ngènom kopi, malaèkat rè istighfar. Selama bâu kopina ghi' bâdâ. Iyâ, bâu kopi malolo, Dul. Mon bân bâu kopi bân roko' jâ pertanyaanna. Malaèkat pagghun istighfar, napa malaèkat burung sè istighfar, kan ta' onèng. Tapè jhân orèng sè aroko' bân ngopi, yâ, pola pagghun. Ngarep pagghun, ngarep kasaèan. Terros Kanjeng Nabi talbiyah, ma labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik nèka èbâca mulai dâri ihram. Ihram, aniyat ihram, haji atau umrah nèka maca labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal, napa? Laka wal mulk la syarika lak. Terros sampè' dhâggi' mon dâpa' ghân nangalè Ka'bah bâdâ bâcaan laèn, atabâ bâcaan aduwâ-duwâ mon senneng-senneng aduwâ. Kaulâ umroh nyambi buku, nyambi kètab. Neng kètab nèka bâdâ kejelasan tentang tempat rèya mustajab, tempat rèya mustajab, tempat rèya mustajab. Dhâddhi bân kaulâ sè bhâghus neng tempat rèya maca rèya, maca rèya, èghibâ. Dhâddhi sè andi' travel ghi sè sabâ' bân kaulâ nyambi dhibi', nyambi. Bukka', dâpa' ghân adâ'na Ka'bah. Nyaman pertama nangalè Ka'bah, langsung terbayang ghi, terbayang Rasulullah, lambâ' sè è dinna', sè molang è dinna', sè asolat è dinna', èancanè napa? Kotorna onta, wis terbayang, la pastè nangis pon. Mon awal nangalè Ka'bah nèka wis terbayang nangis. Mokka', jhâ' loppa, karena dâri bânnya'an tempat mustajab. Ternyata èbukka' ma' mustajab kabbhi, totop bân kaulâ akhèrra ghi. Arè mokka' dâpa' mizab, mizab nèka pancoran. Neng attas Ka'bah kan bâdâ pancoran dâri emmas. Kassa, paddhu neng kassa mustajab. Dhâggi' neng rukun Yamani. Paddhuna Ka'bah nèka rukun apa? Hajar Aswad, rukun Syami, rukun Yamani, rukun Iraqi. Paddhu-paddhuna kassa. Arèya, Bâdâ anu, mustajab, mustajab. Terros è dimma sè ta' mustajab, ma' ghi' bhuto panduwân, jân ghulâ totop bân ghulâ. Ya Allah, mustajab kabbhi. Adhu, pon napa sè terro, adhu. Nyembra pesenna ghuru, wis, mon pokon desa, adhu, mandhâr èlmo manfaat, mandhâr tawakkul lebur èlmo, mandhâr è akhèrat salamet, dhunnya salamet, jhâ' patè mènta dhunnya sè è romana mènta dhunnya malolo. Masa' dâpa' ka Ka'bah ghi' mènta dhunnya polè. Arassa, yè, sala napa? Arassa neng è romana rèya. Duwâ nèka tadâ' arghâna. Mon dâpa' ka Mekkah, seakan-akan duwâ ongghu. Mon ta' dâpa' ka Ka'bah, è adâ'na Ka'bah, seakan-akan bânnè duwâ. Dhâddhi salana. Allah rè tidak bertempat. Pon ghuru ghulâ, Allah jiyâ tidak bertempat. Pon è dimma apa ya Allah semma'. Cuma ya memang ada tempat-tempat yang bân Ghustè Allah èparèngè keistimewaan, keistimewaan. Tapè bân ta' ollè marasa mon bâdâ è Ambunten ta' bisa du'a ka Allah, ta' tembus. Sèngghâ polana adu'a è Ambunten tentang napa? Pèssè, kalancaran rejekkè, arassa ta' essa, ta' tembus. Dhâggi' dâ' è adâ'na Ka'bah, mènta pèssè polè. Jhâ' pon ghuru ghulâ, iyâ malaèkat jiyâ kan ta' kèra madâpa', males sè madâpa'. Jhâ' bân mènta pèssè. Ca'na malaèkat, apa ghunana pèssè? Iyâ engko' odi' ta' toman ngangghuy pèssè odi' rèya. Enta akhèrat. Maimun nèka luar biasa, neng è adâ'na Ka'bah adu'a, Prabowo bân Jokowi mandhâr aghora. Kan ta' maso' akal, kan. Jhâ' la rival sanapa kalè. Pas bân kèya mandhâr èdu'aaghi mandhâr aghora. Tako' bâbâjâ ghi, karna padâ andi' kakowadhân. Rè mon ta' aghor Indonesia, aghor bhâi nga' rèya ghi. Mon ta' aghor bâbâjâ, paduwâ kèya, è adâ'na Ka'bah. Kepakor ongghu, ono. Termasuk du'ana kèyaè polè nèka, salah satu du'ana, "Ya Allah, padhâddhiyâghi orèng sè senneng ka ghulâ. Padhâddhiyâghi wali-wali besarmu." Du'ana, "Allahumma ij'al ahibbai min kibari auliyaik." Ya Allah, orèng-orèng sè senneng ka ghulâ padhâddhiyâghi wali-wali besar. Wali nèka biyasana alèm, ngghi, biyasana wali nèka alèm. Mangkana mangkèn bân Allah ètampa'aghi hampir dari Sabang sampai Merauke, hampir semua daerah nèka mesti bâdâ santrèna Kè Maimun sè molang. Dari Sabang sampai Merauke, ngghi. Nèka hampir setiap kampong, bânnè dhisa, setiap kampong hampir ada santrèna kèyaè sè molang. Setiap dhisa, nah, hampir setiap dhisa bâdâ santrèna kèyaè sè molang. Dari Sabang sampai Merauke. Kan Kanjeng Nabi ngoladhi Ka'bah, terus Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma zidhu tasyrifan wa ta'ziman wa mahabatan wa birra." Ya Allah, tambahin Ka'bah nèka, tambah agung, tambah molja, tambah hebat, tambah saè. Nèka sonnat sampè' mangkèn ketika ngabâs Ka'bah, du'ana, "Allahumma zidhu tasyrifan wa ta'ziman wa mahabatan wa birra." Terus ngabâs Ka'bah nèka salah satu makhluk, bhârâng sè ketika èabâs ollè ghânjhârân. Mangkana mon males ibadah, mellè fotona Ka'bah. Mellè fotona Ka'bah sabâ' è adâ'na kasor. Sabâ' ghi mon HP-na sehat, sabâ' è HP-na. Ngartè sehat, nè? Maksudnya ta' èghâbây ponapa, ghi. Ta' èghâbây sè dhek-rodhek HP-na. Sabâ' è HP-na. Profil Ka'bah, ghânjhârân. Termasuk sè ketika èabâs ollè ghânjhârân nèka Ka'bah, tasè'. Orèng ngabâs tasè', "Ya Allah, ajunan ma' cè' hebat." Ajunan ma' cè' hebat, bâdâ aèng ta' èsemmin ma' ta' sosot. Nèka ghânjhârân. Polè ghânjhârân rajâ nèka, bahkan matoron rahmat Allah è sa'at ngabâs rèng towa dengan pandangan kasih sayang. Dan misalnya ngabâs rèng towa sampèyan alako. Terus sampèyan, "Ya Allah, tang rèng towa ya abiayai engko', wa' lakona malarat." Nèka sampèyan langsung ollè rahmat Allah. Ollè ghânjhârân, ollè rahmat Allah. Mon terro ghâmpang ollè rahmat Allah, èngghi rèng towa ghânèka. Abâs, tapè jhâ' abâs malolo, bherri' pèssè mon andi' ghi. Oh, ya abâs malolo. Artèna nga' nèka, ngabâs nèser bhâi ollè rahmat, napa polè aberri'? Bherri' pèssè ghi. Ya, insyaallah embana rahmat. Walam yazal sa'iron, terus Kanjeng Nabi akhirnya khutbah, khutbahna lanjhâng, khutbahna lanjhâng. tentang menjelaskan tentang hukum-hukum. Termasuk salah satunya jawaban Kanjeng, "Ayyuhan nas, inna syaitana qad ya'isa ay yu'bada fi ardikum hadhihi, walakinnahu qad radiya ay yuta'a fi ma siwa dzalik mimma tahqiruna min a'malikum." Tang ommat, sètan satèya la putus asa untuk aghudhâ tang ommat sè imanna teppa', sè abhâjâng. Karena neng riwayat laèn apa? "Qad ayisa ay ya'budahul musalluna walakin fit tahrisyi bainahum." Sètan rè la putus asa lah untuk orèng sè nyembâ Allah, èpaambu nyembâ rè malarat, putus asa sètan lah. Tapè sètan nyarè sè lebbi rendhâ. Pokokna kok kodhu marogi manossa. Napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Tahrisy bainahum." Selalu berusaha orèng padâ Islam nèka èpamosowa. Mangkana sampèyan ta' kèra nemmo jhâman orèng Islam bersatu tutu, sebersatu-satunya, ta' kèra nemmo. Mestè bâdâ napa? Perpecahan. Mestè bâdâ perpecahan. Ghi molaè lambâ'. Samangkèn ya perpecahan. Bânnè anyar nèka. Bânnè anyar. Nggak pernah terjadi di organisasi ini seperti ini. Ya, tapè Islam ya lakar nga' ghânèka, ghi. Ommat Nabi nèka mestè napa? Ada perpecahan. Karena sètan nèka untuk ngajhâk orèng sè kadhung asojud ka Allah èpamortad nèka malarat. Ghi wis minimal orèng sè solè rèya minimal kodhu bâji' ka orèng Islam. Nèka palèng sakonè'en sètan nga' ghânèka. Orèng ma' la solè, la teppa'. Nèka ta' untuk èpamortad bân sètan malarat. Kèng minimal sètan kodhu berhasil dalam sèttong target. Napa targetta? Minimal kodhu bâji' padâ Islam. Kodhu aso-moso, so-mosowan. Mangkana Kanjeng Nabi pernah adu'a ta' ètarèma bân Allah. Salah sèttong bab nèka. Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Ya Allah, jhâ' parosakaghi ommat abdhina kalabân ommat abdhina." Artèna jhâ' patokaran, mon rosak bân rèng laèn, jhâ' sampè' rosak bân padâ ommat. Terros bân Ghustè Allah jâwâb, "Mon jârèya pacan engko', Muhammad. Mon jârèya bân engko' ta' èkabhullaghi, jârèya apacan sèngko'." Ghi ampon, sampè' bilâ bhâi pagghun akan ada napa? Akan ada perpecahan. Tapè mon pandangna padâ solè, meskipun pecah, nèka insyaallah dhâggi' nyambi solusi sè saè. Pokokna lakar padâ dari mata hati demi kemaslahatan ongghu, bukan dibuat-buat, bukan alasan yang dibuat-buat. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Allahumma shalli ala Muhammad.